In chê dì si cjantarà chest cjant te tiere di Gjude: O vin une citât fuarte. Pe nestre salvece lui al à tirât sù muris e cuintrimuris. Spalancait lis puartis, e che e jentri une gjernazie juste che e manten la fedeltât. Il so cûr al è salt, tu tu i siguris la pâs, parcè che si fide di te. Fidaitsi simpri dal Signôr, parcè che il Signôr al è une crete eterne. Parcè che al à butât a bas chei che a jerin a stâ in alt. La citât che e jere in alt, lui le à sbassade, le à sbassade fin par tiere, le à butade tal pulvin. I pîts le tibiin, i pîts dal misar, i pas dai puars. Il troi dal just al è dret. Tu tu splanis la strade dal just. Propit pe strade dai tiei judicis, Signôr, nô o sperìn in te. Il to non e la tô memorie a son la brame da la anime. La mê anime ti brame vie pe gnot. Ancje il gno spirt ti cîr dentri di me. Parcè che cuant che i tiei judicis a rivin su la tiere, la int dal mont e impare la justizie. Se si perdoni al trist, lui nol impare la justizie. Su la tiere dal ben lui al fâs mâl e nol ricognòs gran la maiestât dal Signôr. Signôr, une vore alte e je la tô man, ma lôr no le viodin. Che a viodin, vergognantsi, la tô gjelosie pal popul, anzit, il fûc dai tiei nemîs che ju gloti vîfs. Signôr, tu tu nus darâs la pâs, parcè che ogni nestre vore tu tu le fasis par nô. Signôr Diu nestri, parons fûr di te nus àn paronâts, al è dome par te che nô o clamìn il to non. I muarts no tornaran a vivi, lis ombris no risuressaran, parcè che tu ju âs cjastiâts e fruçâts, tu âs fate sparî ogni lôr memorie. Tu âs slargjade la gjernazie, Signôr, tu âs slargjade la gjernazie, tu ti sês glorificât, tu âs slargjâts ducj i confins de tiere. Signôr, ti vin cirût te tribulazion, il terôr de opression al è stât il to cjastic par nô. Come une parturient che e sta par parturî si stuarç e e berle di dolôr, cussì ancje nô denant di te, Signôr. O vin cjapât sù, o vin sintudis lis dois, come se o vessin di parturî aiar. No vin puartade la salvece a la tiere, e no je nassude int tal mont. I tiei muarts a tornaran a vivi, i lôr cadavars a risuressaran, si svearan e a gjoldaran chei che a son distirâts tal pulvin, parcè che la tô rosade e je une rosade sflandorose, e la tiere e parturissarà lis ombris. Va, popul gno, jentre tes tôs cjamaris e sieriti lis puartis daûr di te. Platiti par un lamp, fin che no je passade la rabie. Parcè che il Signôr al salte fûr de sô cjase, par cjastiâ la tristerie de int de tiere. La tiere e tornarà a butâ fûr il sanc supât e no platarà plui i siei cadavars. In chê dì il Signôr al cjastiarà cu la sô spade dure, grande e fuarte il Leviatan, sarpint sbrissot, il leviatan sarpint inturtiçât, e al coparà il dragon dal mâr. In chê dì si disarà: il vignâl gjoldibil cjantailu. Jo, il Signôr, lu vuardi, lu bagni ogni moment, par che no i fasin dams, dì e gnot i fâs la vuaite. No soi rabiât, se a fossin baraçs e spinis, ur fasarès vuere, ju brusarès ducj tun colp. O miei, che si ciri ripâr chi di me, che si fasi la pâs cun me, che si fasi la pâs cun me. Tai dîs a vignî Jacop al metarà lidrîs, Israel al flurissarà e al butularà, e il mont intîr si jemplarà des sôs pomis. Il Signôr lu aial forsit bastonât, come che al à bastonât i siei bastonadôrs? Lu aial forsit copât, come che al à copât i siei sassins? Tu lu âs cjastiât parantlu vie, parantlu fûr. Tu lu âs pocât vie cuntune soflade tremende, tune dì di aiar de jevade. Propit cussì e sarà parade jù la tristerie di Jacop, e chest al gjavarà dutis lis conseguencis dal so pecjât, cuant che al varà ridusudis dutis lis pieris dal altâr, come pieris che si frucilis pe cjalcine. No tiraran sù plui pâi sacrâi e altârs pal incens, parcè che la citât rinfuarçade e je deventade une desolazion, un lûc cence int e bandonât tant che un desert. Li al va a passonâ il vidiel, si distire e al fische i siei ramaçs. Cuant che si secjin i ramaçs, si crevin, a rivin lis feminis e ur dan fûc. A son propit un popul cence inteligjence, par chel nol varà dûl chel che lu à creât, e nol varà remission chel che lu à fat. In chê dì al sucedarà che il Signôr al batarà i spîs dal flum fin tal riu dal Egjit, e o sarês cjapâts sù un par un vuatris, fîs di Israel. E al sucedarà che in chê dì si sunarà cu la trombe grande, e a vignaran chei che si jerin pierdûts te tiere di Assur, e chei che si jerin sparniçâts te tiere dal Egjit, e a adoraran il Signôr su la mont sante in Gjerusalem.